Iya uhh tu hari kedua kami di rumah panjai madi nyadi diatu dalam pukul enam pagi aku tumu dani tadi pukul lima lalu uhh ngiga nguji ngiga line da nya kami ngidup api ditu uhh belakang tu laban sehari tu kena ka 25 hari bulan lalu tu nyambut uhh kira nyambut ka Krismas. Endur ngelulun tu menyadi api tu udah nyedia kediri. Nya iya baka nya au. Terima kasih ngagai kita ke ulih ngagai blog aku uhh RTC lalu aku deka mandai mandang kita uhh pengawa ditu lebuh maya ke kami ke nyambut Krismas. Lalu uhh indai aku bisi mega dia MC mega bisi kita ka meda au. Uhh tu mai ke kita. Nya utai ke ka dek kereja. Uhh nya utai ke ka dek kereja MC mega ngemai ka ngelulun uhh beras pulut nya lagi. Nya buluh udah bisi bagi tu. Uhh. Nya alai tumu dah ni. Ngidup kediri di api. Udah nya. Enda ngidup kediri. Bisi nyin dua dah dah dua. Au dah gaga awak dua. Au nyadi sepiak tu endur nulun nya udah nya sepiak nya endur endur manggang. Ya ngat ti Hmm. Ya. Diri. Dah ditumu indai aku ngun. Oh. Indai aku. Tu indai aku bilik sepiak tu ngal apai aku getu ke nya. Oi, nya malik kitu. Nya. Tumu pagi ni nai. Hmm. Lama dah dah ni. Lama. Gawa. Oh. Sempat beranyam nyu tembu tikai selebuan. Tu tung uh, tanya tu uh, dia kaban tu baru dah ni. Kem kemari tai ngupak nak ya. Cun amat kemari ngupak kami kemari. Hmm. Tu mah suasana pagi baka ke pagi tu madi. Meh kita meda. Jadi enti maya gawai sigi mayuh orang ba rumah panjai tah laban Krismas diatu kita nemu ga pandemik covid 19 tu ngasuh bala agi tusah ka uhh pulai nya alai sepuang mimit enda kaban. Ya. Ya. Selamat pagi. Good morning, selamat pagi. Good morning. Tu kai nama tu perkara radio kemari bisi scratch ba tunjuk tu. Ba tunjuk nah. Hmm, baik ngupak. Laban ya pagi tu iya nyaga panggang, nyaga nyin lagi. Nya iya steady bai ngupak kemari. Ngam. Jadi tu bujang bujang ngupak kemari. Ah, bujang ah, bujang nunggu tiang. Ah, yang aku dah ni pagi tadi. Ah, kele dud, dud, duduk aku au. Wah, kan ngau makai kemari. Nemu nya duai di indai udah tinduk. Eh. Tahu kan kau titik aku lepas ni kelap kan lepas dia. Tinduk. Dan ni ko tumu pagi tadi tinggal aku manuk ai balat nama nama manuk tu tu bekuru aku aku. Kenyit. Mana sambung ya. Engka depan nya aku tumu dah ni. Nyu bekuru ah manuk sambung ya. Bos. Bos tumu. Gaya pagi tu. Hmm. Benung ka nepu uh, ka nepu beras pulut tu madi. Ya ka udah ada udah ada tukar di baru ai tadi nih. Wah udah. Tu beras pulut tu kai tepu. Gagai ruas nya. Nya tensang nya lagi. Tensang nya. Daun pisang kena nensang. Good job. Ngam. Manah enda baju MC. Peda kita baju MC kena. Hai, tu ngeblog. Ah, pagi-pagi dah pagi ngeblog kami pagi dah tu. ngeblog pagi. Oh. Handsome pagi tu. Betul. Nya alai ngagai bala kita subscriber aku, madik aku MC channel. Au tau kita type kita itu MC official, Ah. team ah, ah, YouTube. Ah. MC official YouTube kita Ah. tau magak canggan. Gambar belakang dia bisi siap. Belakang bisi. Ah tu logo. Logo yang pu channel madik. Hmm. Subscribe. I love you. Ngam. Sida yang suba maya nak nemu ni. Ha, nya ya bukannya. Ha. Okey. Memusuh-musuh. Okey, sama ngeblog pagi tu. Sama. MC pun mengeblog begat pagi tu. Ya, artinya tadi penuh sida oleh meda ba gedi uh, beketuk Ah, view ba ngi aku bisi uh, Baka nya ga view iya penuh. Au ah. Nya alai anang enda dua-dua channel titih ka madi. Okay, kitai selamat pagi. Good morning, selamat pagi MC subscriber. Good morning. Okay. Nyin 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 orang ngali tu. Par, good morning. Ke, ya ngangau. Kira ngangau. Huu, cun amat kaban nyin nangung tu. Sigi nama. Lalu panggai kaja ba tuang anak ke. Ha? Tu ba di dalam tuang tu. Uh, nya nya steady amat. Jadi tu aja mobil pagi. Ah, hau, no, no. Orang peti. Nyo, Kereta mangkuk. Pagau rasa cuma pagi tu nyo baju merah. Bola bola kau bahasa jandau. Orang ketan keluar kilat. Ah, ni ngari tu nyo, bos jandau. Ni ni non dia tahu. Ah, tu ya kebanan tahu. Bala saking ke. Makin ke. Tu cok king ke. Cok king ke. Tu kebiak-biak gitu. Ya. Oi. Roland baru baru dani Roland pambisi. Kenyang. Lama. Eh, udah direndam. Udah direndam semalam-malam ya guys. Nasi pulut, beras pulut udah direndam semalam-malam. Nanti ya udah direndam ketau nanti oleh mayu ai ya nai. Nak nguna mayu ai ya. Oh. Udah dicili besar ka. Oh. Okey. Kami pagi tu tadi. Dah tu lagi baru baru manggang utai bukai manuk ikan. Laban uhh nadai manggang babi nadai munuh babi taun tu laban babi kami ba mayuh kena sakit. Au nadai agi babi depagar babi. Ngi kami dua iku babi. Ooh. Nadai dempa. Kita berapa iku indai babi? Kami mayuh tiga. Tiga nyo. Nadai dempa nyeparai memu magang. Enam mayuh mayuh mayuh. Sayau amat. Sayau amat. Mati magang. Ngi ngi guni berapa iku nyo empat iku. Mau. Nya alai taun tu madi Christmas nadai makai babi semua. Enti ngelama tu ooh ji mangga babi. Taun tu nadai. Okey. Jal ya. Ba ketung bilik dia. Okey madi tu meh pengawa kami sehari-hari tu lagi semaya uh, maya ke nyambut Christmas. Diatu baru kira pukul 6 lebih pagi asai ku laban aku tumu dani tadi lalu ngidup api. Eh. Dia 10 ah. 10 iku. 10 iku dalam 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 kita itu. Ya. Tunu manuk nyin. Lalu panggang. Au. Panggang lulun kari orang bisi. Uh, panggang empat iku. Cuba dulu ambil panggang kita empat iku. Okey, jadi. Uh, terus ke ngau vlog jadi tu uh, vlog ke empat aku udah datai dari rumah panjai lalu terus ke ngau vlog kami lagi laban bisi mega uh, mai bala diri serumah makai semua nya alai terus ke ngau vlog kami sekumbang ba rumah panjai madi au bye bye selamat pagi sama hari Christmas ngagai bala semua okey ah. Ini nak jang. Okay, selamat pagi. Bye bye semua. Christmas. Hah? Apa ya aku ingin main bola?